teman-teman, kali ini aku mau berenang di Owabong. Aku mau masuk di sana. Yuk, langsung aja kita masuk. Antri sekali. Kita beli tiket dulu ya. Tempat berenangnya luas sekali. Tapi aku takut sekali teman-teman, peluncuran tinggi. Tapi ternyata seru. Kamu main itu kapal. Yuk kita naik. Mari kolam renang. Yuk kita masuk ke dalam. Ini lagi nggak mau. Simpan. Kamu foto ini, Bu? Foto pakai handphone aja. Nggak boleh, Bu. Langsung Bu. Ini jangan ya. Belva, Belva mau ngapain? Belva mau berenang? Ya, murah banget ya. Ini lagi promo nih, 50.000. Untuk 3 orang atau 3 kali naik jadi sebenarnya. Karena manusia juga kita ini juga manusia yang bisa
Kacamatamu lepas dulu, Kak. Alvaro depan, Mel. Cepet, Kak. Aku. Enggak, cepat. Ayo. Cepat. Baik. Cepat, toh, Kak. Ayo, nggak apa-apa. Berani, Kak? Berani nggak? Hah? Kak Faro kebalik itu, Kak.